الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، محمد ابن عبد الله الصادق الوعد الأمين. Wadjima zangu wa kiislamu, uzade, thumma uzade, thumma uzade. Uzade wahe mwanadamu ikao erêvu yahahe, ne hamu yahahe, ndo ukana Mnyezi Mungu Jalla wa Ala yamruzuku ye taufiki, yende yatekeleze ye nguzo ntsanu ya Usilamu na nde hedji. Sha maskini bo mnyawe katsina ze nafasi. Maskini bo mnyawe katsina ze ntsida. Sha ye swali ngutsunguomba Mnyezi Mungu. Bo Mnyezi Mungu, mruzuku ye taufiki, nike mengoni mwa wandru ikao ngwadjo utekeleza ye nguzo ntsanu ya Usilamu kabla raha nidjafariki. Wallahi al-azim, iyo nde rêvu yahangu, iyo nde rêvu yahaho, iyo nde rêvu ya haina Muislamu ikao ngu amini Mnyezi Mungu Jalla wa Ala. Sha kukaradhi na hubushiriya uzade. Mtrume swallallahu alayhi wa sallama hadjuwa ya ukana ngapvo wandru ikao ngwaone hamu iyo, ngwaone rêvu iyo, sha maskini kwatsina ze ntsida wende waitekeleze. Mtrume nguribushiriya uzade ya ukana wewe ikao kutsina ze ntsida za ndo wa hedji, kutsina ze nafasi, ngodjo shinda haina tasi udo hedji no fanya umra. Labeka, naam, ngapvo amali ikao ya amali iyo, wedjo hapvo tasi huswali ya subuhi, huifanya, ngwandzishiwa adjiri za mndru yenda Maka, yenda ya hedji, hedji yakubaliwa, pvwamwedja na umra wakubaliwa. Labeka, naam. Endrongo yo ndayi, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngurambia ukana: من صلى الفجر جماعة, e mndru yaswali ya subuhi pvwamwedja na djamaa. Baada yapvo yakantsi wa mswala djuu, yalo djuma udja neze adhkar, udja neze dua, yabaki hata ledjuwa larenda, ledjuwa lafuha, yarudi yadjuha yaswali raka mbili, basi ze adjiri yazihundrao, neze thawabu yazihundrao, sawa na mndru ikao yafanya hedji yatimu yakubaliwa, yarudi yakaza na umra watimu wakubaliwa. La ilaha illa Allahu Muhammadur Rasulullah. Yo tsi ndrongo ndziro, ngoswali ya subuhi. Baada ka uswali ya subuhi, ukentsi pvo mswala djuu, udje neze aurad, usome ze dua zaho za kama laada, usome ze wirdi waho wa Qur'an, ulinde ledjuwa lifuhe, baada yapvo udjo uswali raka mbili. Ngawe na lebwambu lilo, pandwa mwana lilo ikao kalitsina mfano. Sha utsindiwaze, hosoni mwe mndru ikao kadjamenya wo udhu. Ngebidi pvo mswala djuu yapvo uke harumwa twahara, sha utsimenya udhu waho. Djimiliye ba ngohutadjiyo ze adjiri izo, ngohutadjiyo ne amali yo uifanya, eka kudjashinda wenda Maka wenda waifanya, sha uifanye ho dahoni haho pvatsina ukana huroha hupasha ndziyo hata uwaswili Maka. Mnyezi Mungu naridjaaliye ridjimiliye harumwa ze amali izo, ridje rihundre faida dunia na akhira. Wassalamu alaikum.